Hola chicas, buenas tardes. ¿Se han hecho estas preguntas? ¿Quién soy? ¿De dónde vengo? ¿A dónde voy? ¿Saben dónde pueden encontrar la respuesta? ¿Dónde, madre? En nuestro encuentro con aquel que tiene todas las respuestas, este 16 y 17 de agosto en Coatzacoalcos, Puebla. ¿Y qué hay que llevar? Cuaderno, Biblia, lápiz y ropa cómoda. ¿Y qué más? También 100 pesos para nuestros alimentos y poder compartir con nuestras compañeras. ¡Las esperamos!